tini no tamni bagwi o Baijalbari hati o awaimung khlaina nang? Obo wngkha chini activities o kwlaio. Chwng Coordination of Club Society, Western Khowai ni, a jaga chwng total 42 ta club miliwi ekta society khakha. Chini society khamani uddesyo wngkha chwng jaga jaga o awareness program khainani, health, education, economic condition, anti-social activities no kebengwi hojak khlaimung. Hingkai chwng wngkhebe already satta amtwi hati o awareness khai paikha. Obo khai wngkha chwng chini sikla chalairok jesa drug phegwi ayang uyang guri tongbaio, lekha pora khaiya, borokno kaham khai chini kokrok khwnariwi normal jibono twi phainani. Ahaikhai chini chwrai khwnairokno pori rinani bagwi hakchal hakchalo buma bupha chwng pathogo. Borok je bwtwi khe pori tongkha, berai leda tongkha, aborok kebo khoj nahaya rok wng tongo. Chwng aptirokno buma bupharokni thani message rohornani bagwino chini mo awareness program. Hingkhe tei kaisa khai chini society o nukjakkha, kwbangma jaga khiklaijak, jesao agriculture goods rok oro produce khaimano, kintu abo khaijakya wng tongo. Hingkhe chwng aborokno twibo chini agriculture jara khainai, chwng borokno hojak khai ta. Erpore pasapasi chwng je markets dukan di tongnairok, borokno chwng hojak khaio je nongni o je tabuk dukan tongmani, a bai simiya norok dukano teibo sorkarni thani loan naharwi phano advance mangnai teibo dukanno flourish ma khainai. Hingkhe tei anti-social activities, jara jandi munda thwngnai, jara tir thwngnai, borok chini society no belai kheno nosto khai tongkha. Je karone lekha pora rogo bo cherairokni lekha pora rogo bo abo onek effect wngo. Chini chwng khel khai naikha, chini kwbangma cherai sombhabona tongmani, TCS officer wngnani, police officer wngnani, banker wngnani, doctor, engineer wngnani, kintu abo tabuk wngya wng tongkha. Chini society ni a je anti-social elements rokno abo chwng mane yakagri maya sa, abo hoito chwng chini, chwng je jaga thanani kok, je target o chwng soknani kok, a jaga thang maya. Aboni bagwino chwng o jaga tini jonogon rokno twiwi jara hatio phainai borokno chwng hojak khlaikha. Ausa hwnkhe baksa ang nukha YouTube ni bisingtwi, nokni awaimungni bisingtwi kwbangma borok kobogo. Yang north, south, dolai rogo chini Tiprasa rok kobogo. Mane chini hati rogo phaibaidi ba wngkorok phaibaidi hinwi aborokno tamo saklainai? Abo bo thik no, chwng already Komolpur, Sodor, tai Khowai ni no tei kisa part, abo wngkhai Khowai Puppar hino, Champawar, Tulasikok, Basaibari. Ayang rogo bo chwng club committee khanani bagwi chaitoklai tongo. Hingkhe Komolpur phasing tai chini Teilamura phasingo chwng thanani bagwi chini planning tongo, chwngno kobogwi tongo. Phaidi chini oro phaiwi chwngno hojak khlai phaidi. Hingkhe chwng kisu dinni moddhe no chini executive body achugwi chwng ayang bwkhakbo lam rwlainai, ayangni bororokno chwng chini hojak khlaimung pandano chengwi rinai. Ani mung khai Amardip Debbarma, ang Coordination of Club Society ni General Secretary. Sir, tini o Baijalbari hatini salo norok je awaimung khlaimani bisingtwi chini Tiprasa rokno daboni jorao se chwng nugwi tongo, lekha laikhai nugwi tongo. Tam sana muchungo? Belai khe hambai. Chwng naidi, chini naharmung, chini uansukmung belai kuthuk. Chwng lama kolok himnani bagwi chini uansukmung. Tini chwng aswk jora sok paikha, chwng Coordination of Club Society chwng tamni bagwi songchana nangkha. Chini society o nwng anti drugs, anti social, obo swk lama koroi tong tongbaikha. Chwng intellectual hinjaknairok belaino uansuk laiya koi. Tini oro chwng kaisa society form khlaina nangkha. O society form khlaimani chini naharmung, chini young generation no bahai khe bongni yakung bai bwcharwi kwlangnani main chini naharmung abo. Tamni himale tabukni young generation rok jotono lama korojak kwchamo. Busu bulung twi mangse borok himwi tong tongbaisio. Chwng busu bulung twi himyaui lama kaham twi himwi bini thanani jagao bini thinango sogwinani bagwi chini o chaitokmung. Chini chaitokmung belai kutuk, chwng obono chwng fulfill khlai maya sak chini choba choyaui tongnai. Tamni himale tini o Baijal amchaio, Baijalbari hatio chwng oro chwng kok narwk laimani thaisa thuisu phano nangmani tongna. Obo hai kheno chwng awaimung riwi tong tongo, o awaimung choyaui chwng kwrwgwi tong tongnai. Specially tini o bazar hatio chwng nukmani, chini Coordination of Club Society ni twi yakoi phungo o jaga chwng wngkha khlai laikha, awareness program, clean khlai laikha o hati no. But o hati chwng tini tangwi clean khlaina nangkha. Chwng obo chini yapiri, chwng bwskango borok chini obono nugwi borok kisa uansuk thung. O hati o kaisa bongni committee tongo, hati committee hinwi yakoi. Actually responsibility bongni, borok kaham khe abono uansugwi koi bongni hati gana gini o cleanness narwkna nango. Abo ya khai nini o bazar hati rok mane environment kaham maya. Hingke sir, moto ADC amchaio kwlaio ba, ADC area ba, tabuk sub zonal rokni bisingtwi oro rogo khlaijagwi de tong, bwswk response rok naharwi khlai tong, aborok kisa sana de. Naidi, chwng Coordination of Club Society chwng form khlaimani, chwng o awareness, jottoni thani sogwina bagwi chini mo awareness. Chini samung kaisa ya, kwbangma twi samung. Chwng nangkha kai chwng oboni development no twi yakoi chwng nini kok salainai no, besides this, chwng DM bai bo kok salai mano. Chini Khowai ni DM bai chwng salaikha kai chwng obviously chwng response mannai. Tamni himale chini TTADC moyalo development ni bagwi government kwbangma fund tubui toni phaio. But chwng fund bahai khe chwng create khlainai, chwng project khlaina nangnai. Protiti project no uansugwi abo government automatically no fund raise khlainai. Aboni bagwi no chaitokmung tongna nangnai. Hinkhe aboni bagwi no chaitokmungni bisingtwi Coordination of Club Society ni twiwi chwng step to step chwng bahai khe chini moyalo chwng development tubui man abo chwng nainai. Hambai. Nini sinimung rwgari sir. Ang Tarun Debbarma, retired TPS officer, oroni khoroksa executive member. Thank you. Hambai. Sir, da phainai sal rogo, bwskang rogo norok borok khlaina hwnwi uansugwi tong, tam saklaina lukurok? Media rokno hambai. Tini to oro Baijalbari hati kholao chwng awareness program khlaikha. Chini chwrairokno bahakhai chini thinangrokno lama kaham o chwng tobomano twi. Hwnkhe etharobo chwng jehetu national highway ba oro jaga tongna hwnkhe lamarok parapar khainai hwnkhe onek niyom kanon tongo, karon gari rok to khub speed o cholego, aborokno bo chwng salaikha. Hwnkhe jara bishes khlai two wheeler chaloknai rok, borok bo haino helmet twiwi no, helmet thubui no jate chalokna twi, karon jibon ari maigo, joto se oro kwthang tongnai bong phaima ba, onek somoi nukjago kisani bangwi accident rok wngwi borok rok thwilai thango, aboni bangbo chwng traffic doptor rok bai awareness rok khlailaikha, helmet rok baklaikha. Hwnkhe abono twi je bazar sap sutra rok chini Coordination of Club Society ni to samung kwbangma, aboni ongo twi no chwng tini obo oro program khlailaikha. Hwnkhe bwskangni budbar 30 tarik omo to October chini omo hai program wngnai Marihaduk bazaro, aro bo sap sutra wngnai ebong omo hai awareness program wngnai. Nini sinimung rwgari sir. Ani sinimung wngkha Indrohori Jamatia, Coordination of Club Society ni President. Hambai.